saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya, nĩenda kũkethya watinda ata na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala nĩsyeleleka mwendo wa saa 7 katambanga masaa maseo ma ũkũmanyĩthya maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Mũyũmbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Nyenze na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩmaweta sekta ya kĩsomo nĩ ĩmwe ĩkũnĩkĩte vanene vyũ oyu kumana na nzaa mbingĩ ĩla yĩvũĩlĩte kaunti ya Kitui, Masakũ na Makueni. Nĩmaweta masukulu maema kwĩtaanwa na mĩtũkĩ na malĩu ma ũtethyo kwa amanyĩw'a. Sukulu iyĩsya ĩthĩwa nĩsikwĩsya kwĩthĩwa syĩ nthei na syana iitolokela ikauma masukulunĩ nũndũ wa nzaa. Nĩmaweta ta ayũmbe no meũtata kũtetheesya va matonya atĩ ũtonyi woo wa kũkitana na nzaa wĩ mokonĩ ma silikalĩ ya katĩ yĩ ngwatanĩo na ĩla ya kaunti. Na mũno mambĩĩe masukulunĩ, nũndũ kana kesĩ kai sukulu nĩko kũkwata lĩu wa kũya, kakendaa kekasĩte, namo mwalimũ akethĩa akasomethya nĩkokwatya. Lakini vate na lunch, vate na lĩu ona kuma mĩsyĩ, ũkesa ĩthĩa ona mwalimũ esomethya, esomethya mana. Na mwishowe ũkesa ĩthĩa performance ya sukulu sya kwitũ nĩyatheea. Kwoou nyie nĩkũlasya serikali, nĩnĩsĩ ve program yĩsĩlaa kwa kaunti ya feeding program. Na nĩkũlya nĩ kenda vethĩe mũtaratara mũseo, policy nzeo ya lĩu nũndũ waĩlĩte kũnenganwe. Nĩnĩsĩ counties o nau syĩ na mbesa, lakini nĩkũlya serikali nĩ kenda yambe kũsailĩla, yambe kũnengane lĩu. Nĩnĩsĩ ona ve mũsemo ũla twasyaa kana ndwaĩlĩte ũnenge mũndũ ĩkũyũ, waĩlĩte ũmũnenge ndũano kenda amanye kũthi kũtĩa ĩkũyũ. Lakini nyie nĩkũlya yĩkũyũ yamba ũnenganwe oyu. Nũndũ nzaa yĩkw'o, na nzaa nĩthũkie mũno, na andũ nĩmomĩie mũno nĩ nzaa. Nĩnanengie masukulu onthe ma Kitui West lĩu. Nanengane makunia elĩ ma mbemba ta mũndũ, na nanengane nusu ĩkunia ya mboso. Lakini ko mbaanu syĩthelile, na ko ndonya, kwoou ndiũkũlya serikali nĩ kenda yoselele, ĩnenge syana sitũ lĩu syĩkale masukulunĩ. Yĩminiwa na asyai mai na mbesa sya kũĩva fees, vau vate mbesa sya lĩu, novo ve na mbesa sya fees. Kwoou ngũkũlya nayo serikali ĩsyoke ĩngĩ, ĩkasye tũnenge mbesa sya CDF, nĩ kenda ĩsethĩe twanengane bursary, na kwĩsĩla kwa ĩ CDF, no tũtũmĩe kwa emergency, ona tũkanengane emergency ya lĩu. Nĩtũenda kwona mũtalatala mũseo wa ũvikĩa ala avinyĩĩe me nthĩnĩ ya ndũa kũũ kwitũ mashinani na mate na lĩu, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa ve mũtalatala mũseo. Andũ ala avinyĩĩe vyũ, ala vulnerable vyũ, nĩmeĩtha maivikĩwa. Na no ngwona ve ũseo wĩthĩe ta atongoi nĩtwaneenanĩsya ĩũlũ ũsu, ĩũlũ wa ũndũ ũũ, nĩ kenda tũmanye system ĩla ĩkwĩthwa ĩitũmĩwa kũaa lĩu, nũndũ silikalĩ nĩtangaasĩte kana nĩreleasĩte lĩu nthĩnĩ ya kĩla county, Machakos County yĩ ĩmwe, nũndũ ĩkethwa yĩ makosa vyũ kwĩw'a ve mũndũ ũtiiwe thayũ nũndũ ndeĩ na lĩu. Twĩ maũndũnĩ ma nzaa nĩ kana Archbishop Jackson Ole Sapit nĩwaweta kana nzaa ĩla yĩendee na kwĩkathĩĩa mũno vaa Kenya nĩtumĩte kaunti mbee wa 20 ikũnĩka vanene. Sapit nĩwaweta kana nĩ wonany'o mũseo wa silikalĩ kũnengane lĩu wa mwolyo isionĩ sya North Eastern. Ayongela kana ĩtina wa kũtambũka ovisinĩ wa County Commissioner wa kaunti ya Masakũ, nũmanyie kana mbee wa mĩsyĩ 10,000 na vala nĩ amemba ma mĩsyĩ ĩsu vakuvĩ 300,000 nĩmakũnĩkĩte vanene nĩ nzaa na mwoo wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ. Tukijua hali ilivyo katika taifa la Kenya, Kenya imekumbwa na ukame ambayo miaka mitatu iliyopita hatujawahi kupata mvua ile inatoshelesha kila sehemu. Na saa hii kaunti zaidi ya 20 kuna tishio la janga la njaa ambayo inatisha maisha ya mwanadamu. Tunashukuru, tumeona serikali ikituma chakula sehemu za kaskazini ya Kenya. Tunajua hapa kuna ukame pia. Juzi tulienda kwa ofisi ya County Commissioner, na swali moja tuliuliza, "Je, hali iko aje Machakos County?" Na alituambia zaidi ya households 10,000, yaani watu 300,000 wana tishio la janga la njaa katika kaunti ya Machakos. Na tunaomba kwamba serikali ya kaunti, mashirika mengine, kanisa ikiwa miongoni mwao, na serikali la kitaifa, tutainuka sisi wote kushughulikia janga la njaa kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu it is a reality, ni jambo la hakika ambayo inatukumba wakati huu, na njia moja ya kuonyesha upendo moja kwa mwingine ni kuhakikisha kwamba kila familia ambayo ina tishio la janga la njaa imepata msaada. Siku hii ya leo tumefurahi sana kuja kujumuika nanyi na kuona kazi Anglican Development Services, mkono wetu wa kulete social transformation ama mabadiliko ya kijamii kwa njia nzuri, inafanya kazi hapa. Tũtiana na ngewa ĩsu nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nũtambũkĩte kĩsesenĩ kya maovisa ma ita sya Kenya kya Laikipia Air Base. Mũsumbĩ avikĩte kũtanĩa mũthenya wa maovisa asu ma ita ũla maũtanu meũtwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Charles, so connect live view. His Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nũũthakisye mũtalatala mbungenĩ ĩla nene ayenda atumĩa ma ndũa makaĩvawa nĩ silikalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũthakya mũtalatala ũsu, Mwengi nũwetie kana nĩ ũte na mĩao mũndũ kũthũkũma ate kũĩvwa, aiweta wendi wake mũnene nĩ kwona mũswada ũũ ũivika mbungenĩ na ũivikĩĩa na kũkwatwa mbau nĩ ayumbe ala angĩ. Atumĩa ma ndũa ala matetheeasya machifu, makatetheesya ma sub chief, makatetheesya ma DO, makatetheesya andũ ma silikalĩ, na nĩtwĩsĩ nĩmo makũnaa wĩa ũla mwingĩ kũya mĩsyĩ na mayĩĩvawa. Nĩneekĩa mũswada mbungenĩ nĩ kenda mbunge ĩneenanĩsye nĩ kenda silikalĩ yambĩĩe kũĩva atumĩa ma ndũa, na mũswada ũsu nũkwĩkĩwa katika order paper ya mbunge nĩ kenda twauma mũsyĩ, nũndũ nĩtũũthi kyumwa kĩmwe, twasyoka tũke tũneenanĩsye mbunge nĩ kenda mbunge yumye ũtw'ĩo kana silikalĩ nĩyaĩle nĩ kũĩva atumĩa ma ndũa maeke ũtũmĩka naĩ na maeke ũtũmĩka mayĩthũkũma wĩa mate kũĩvwa. Katika mũswada wakwa nĩnaelesya kana mwĩao ũla ũseũvĩtye National Government Administration nũnengete minister katika kĩlungu kya 14, the National Government Coordination Act, nĩnengete minister wa Interior vinya wa ũgazette villages na kũgazette maandũ ala methĩĩtwe maithũkũma wĩanĩ ũsu vamwe na Public Service Commission moswe ta athũkũmi ma silikalĩ na mayĩvwa mũsaala ũla wĩaĩlĩte grade ĩsu kĩ-silikalĩ. Nĩnaelesya vile vile ungu wa katiba mu kĩlungu kya 41 nĩ ũvathũkanu na mĩao mũndũ kũthũkũma wĩa ate kũĩvwa, ĩla yĩtawa unfair labour practices. Na atumĩa ma ndũa mathũkũmĩte myaka yonthe, mũndũ akathũkũma wĩa ũyũ akavakũĩa ate kũĩvwa. Na kwoou twenda ũkũlya nĩ kenda ĩla mbunge ĩkũneenanĩsya kĩndũ kĩĩ na kyathi kũla kwĩ silikalĩ, nĩ kenda nao silikalĩ yĩtĩkĩle kana nĩ waĩlu mũndũ athũkũma akaĩvwa. Nĩ mwĩaonĩ ũla wĩtawa National Government Coordination Act, ũla nĩw'o ũseũvĩtye maovisi ma County Commissioner, ũkaseũvya maovisi ma DCC, ũkaseũvya ovisi wa ACC, ũkaseũvya ovisi wa chief na sub chief. Na kwoou nĩw'o tũkwenda twongeleele nĩ kenda ũseũvye ovisi wa village elder, wĩthĩwe nĩwe mũnene wa village na ayĩvawa nĩ silikalĩ. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Kĩkundi kĩmwe kya aka kya Amkeni Coast Movement nĩmeyumĩlya na kũmũtetea ũla ũnaĩ mũyumbe wa Malindi Aisha Jumwa kumana na kwolotwa kwake kwa nzama ya maminista. Jumwa nĩwĩthĩĩtwe aikwata maũkũno kuma kwa amwe ma atongoi ma Azimio, vala seneta wa Ilovi na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna aiweta kana kwolotwa kwa Aisha nĩ ta ĩthaũ. Jumwa anaolotilwe mwanyanĩ wa kwĩthĩwa e minista wa ũthũkũmi na maũndũ ma mĩvaĩ kana public service and gender. Zungumzia ni kuhusu huyu ndugu yetu Asha Juma. Tunataka kuambia hawa watu wanamkejeli Asha Juma, wawachane na Asha Juma, kwa sababu Asha Juma si wao ndio waliompa hicho cheo, wala si wao ndio waliotaka apate hicho cheo. Hichi cheo amepana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sababu zake, na ni mwanamke wa kweli kweli. Sisi tunamjua Asha Juma vizuri sana. Wale ambao hawamjui Asha Juma watasema vile wanataka. Na kama wanasema Asha Juma ana kesi ya kuua, wacha koti iamue. Wacha koti iamue. Kwa nini walimpa clearance wakati wa kusimama? Sasa hivi wanaleta maneno maneno yao. Tunawaambia, tena tunawaambia kwa sauti moja, wafanye heshima na Asha Juma na watu wa pwani wote kwa jumla. Tunamwomba na tuna haki ya kuomba. Sisi ni tulimpigia kura na sisi ndio watu wa pwani wa Mombasa zaidi, tulitoa kura zetu nyingi kwa president. Kwa hivyo nakuomba rais wangu, usitusahau sisi kina mama wa Mombasa hapa chini mashinani, na usimsahau yule utakayetuwekea sisi atusimamie hapa Mombasa town. Kiko ndani ya court. You are not supposed to discuss it. That is to me that I know. Lakini mimi nasikitika na hii timu ambayo wajiita ndio kuwa wataka uongozi kwa wananchi. Vile kuwa wataka uongozi wa wananchi kuleta mgawanyiko, na ikiwa ni the matter of nini of election, ishapita during campaign time, imekwisha. Sisi kama Wakenya tufanye kazi kama watoto wa Wakenya, vizazi vya Wakenya, ili tutoe mifano mizuri kwa watoto wetu wa nyuma ambao wanaokuja, vizazi vyenye kuja. Mimi nashangaa mwanamume mbunge aliyechaguliwa katika eneo lake kama mwakilishi asimame ndani ya bunge la wananchi aseme ya kuwa twasema tutaka kesi. Asha Jumwa ni mwanamke bwana. Ni wewe kumprotect Asha Jumwa, si wewe kumkashifu Asha Jumwa. Mimi chama hichi, kana Mwenyezi Mungu wajua, Mwenyezi Mungu atakiporomosha sana chama hichi. Sina haja nacho takukisikia. Maana si kichama cha kuleta watu mahali pamoja. Napenda kuambia wakazi wote wa Mombasa ya kwamba sisi wa pwani safari hii hatuwezi kukubali kufanywa wajinga tena. Tumeshaamka na haki zetu tunazitaka. Sio watu watuambie ati kwa sababu gavana ametoka ODM, ati lazima vyeo vikubwa wapewe watu wa ODM. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa ũĩmi nĩyendeka ĩnyaĩĩkye kĩw'ũ na vũũ wa kwĩana kwa aĩmi vandũ va kũtũmĩa mbeũ sya GMO ila siũwetwa kana nitonya ĩthĩwa na ũkũno kwa ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ ĩvindanĩ yũkĩte. Kwĩanana na Anthony Mbithi, ũla nĩ mũĩmi mũnene kuma Mbũkonĩ, Ũkamba wa Masakũ, nĩ kana thĩna wa nzaa na kũkosa lĩu ndumanĩtwe na nzĩa nthũku sya nĩma, ĩndĩ ũetetwe nĩ silikalĩ kũema kwĩkĩa mawalany'o maseo ma kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, vala yu wakũlya aĩmi maekwe matũmĩe nzĩa ila sya tene sya nĩma na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩla vandũ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ĩtina wa silikalĩ kũveta mũngũ ũla ũnasĩĩaa kũtũmĩwa kwa mbeũ sya kĩ-ũmũnthĩ sya GMO, yu ũndũ ũsu nĩũendee na kwoswa na mawoni me kĩvathũkany'o nĩ ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Aingĩ moo maendee na ũleana na ĩtambya yu, maiteta kana ve na wia mũnene wa ene nthĩ kũthooa nĩ maũsyao ma mbeũ isu. Kwĩanana na mũtaalamu wa maũndũ ma nĩma, Pastor Anton Mbithi, nĩ kana silikalĩ yaĩlĩte ũmantha kĩw'ũ kya kwĩana kwa ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmanewa syĩndũ ila syaĩlĩte sya kũtwaĩĩsya nĩma na mbeũ ila syĩthĩĩtwe syĩ vo, vandũ va kũete mbeũ ii sya kĩ-saenzi kana GMO. Kwoou nyie advice yakwa nĩ, twaĩle ũtũmĩa malula maitũ ala tũvandaa, na tũyĩendeea mo tũyaĩse enda twĩ na thĩna. Ngewa ya GMO nĩ kĩndũ silikalĩ yaeneenie ĩũlũ wakyo tene, na myaka ĩla twekalile 10 ĩmbanĩewe, ala mambanĩie nĩmeesĩ thĩna ũla waĩ vo. Kĩla ngwonaa nĩ kana silikalĩ kĩla yaĩle kwĩka ĩtũtetheesye, ketha nĩ thĩnanĩ wa mbua, silikalĩ nĩ able kũtũnenga kĩw'ũ tũĩme na kĩw'ũ kĩla tũnewa nĩ silikalĩ. Ketha ĩ masilanga kĩw'ũ siwita ivĩtĩte kũu mbũsĩnĩ, tũvingĩwa masilanga tũĩme malĩu maitũ, malĩu ala maitũ ma kawaida, na tũiketha twĩ na thĩna nthĩ itũ ya Kenya. Ĩngĩ ndaelesya kana nĩma ya ũtũmĩa mbeũ ii sya GMO ĩthĩawa ndĩenda mbesa mbingĩ, na ene nthĩ ma ũkwati mũnini matonyeka makaema ũvikĩa, ũndũ ũla waelesya kana nĩwĩtha wĩ ũkũno mũnene kwa ene nthĩ ala meĩkwatasya malĩu ma mũũndanĩ. Cost ya ũmasũvĩa yĩtha yĩ ĩũlũ. Nũndũ kwĩanana research, GMO itũmĩaa fertilizer mwingĩ, na bado nĩitũmĩaa ndawa, ti sitũmĩaa ndawa. Na ũndũ wa kelĩ, nĩ kana malĩu aa ma GMO maĩwa na andũ, nĩmendaa na madhara. Nũndũ waisya kũla mekĩtwe research nesa, nĩtwĩaa kana nĩmaetae ũwau wa cancer. Kwoou ndiona wĩ ũseo ngalĩ ĩla yakwata mũĩmi tũĩme malĩu asu ma GMO. Twaĩle kũ maintain malĩu ala maitũ, twaĩle kũ maintain mbeũ ila sitũ. Nũndũ ĩla tĩkaeka ii sitũ ithele, na andũ aa ma GMO mayĩsa ũkola, mayĩsa asya maitũnenga mbeũ Africa nĩ kenda tũũmĩe, tũketha twĩ thĩnanĩ. Kwoou twaĩle kũ maintain mbeũ ila sitũ sya malĩu ala maitũ, na twĩekana na sya GMO. Ĩngĩ ndũkĩlya kũema kwĩanĩwa kwake na kũelesya kana ve na wia mũnene kana ĩvindanĩ yũkĩte nĩvatonyeka mbeũ isu ethĩwa ũkunĩkĩli ndwĩkwa ũndũ vaĩlĩte, ikethĩwa syĩ na ũthũo kwa ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ na kũete mawau me kĩvathũkany'o wĩvo ũwau wa kanza na mawau angĩ ala matonya kũkana na kũya malĩu mate mekĩe ũkunĩkĩli nesa kana malĩu me na sumu. Ũndũ wa kwĩana kwa malĩu ma GMO nĩ kana mo meanaa mĩtũkĩ. Lakini twasisya nesa twĩthĩa kana kũla kwĩkĩtwe research kwĩanaa kũla tũsyaĩtye, wĩthĩa onamo malĩu kwĩ mĩthanga ĩmwe maleaa. Na kũngĩ nĩ kũtwĩa kana ona kwavandwa production yĩthĩĩtwe yonthe. Kũu nĩ kũtwĩa kana syavandwa sianaa mĩtũkĩ. Kwĩana mĩtũkĩ ndĩũmaanisya kana tĩkakethaa 100%. Yu ateti na ene syanda kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe mayũkĩlya kĩĩo kyoo, aingĩ moo maendee na ũleana na ĩtambya yu ya silikalĩ kũveta mũũngũ ũla ũnasiaa mbeũ isu, na angĩ maendee na ũkwata mbau mayelesya kana kwambĩlĩĩlw'a kwa nĩma ya GMO nĩkw'o kũtonya kũtangĩĩa ene nthĩ ala maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa na kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyeethĩwa na lĩu wa kwĩana. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbukonĩ, Mũtitũnĩ, kauntinĩ ya Masaku. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Na ĩndĩ vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwendea wikendi wa kwaĩla. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩ ũtia yu mokonĩ make DJ Rati na Gal Toto nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania. Tinda nesa.